Ju ju bekkunore, mui Krishna Tongchongya, CHE BLE Longfregat. Ecche mui ekko tutorial video banangor, je CHE Gramin Store application loinei. Ei CHE Gramin e-store an olode online-e hinguri jinis potro hine jebo ebong hinguri ghor boide boide jinis potro deliver ba nijo ghorot hinguri pebo. Ei siben mui tomare ekku goda detail hoi dim iyot. Iyot je CHE Gramin e-store age, siben olode ekkan application je Common Service Center age, se Common Service Center initiative loinei jemen ghor boide mal matra bajar guri pare. Te ei apps an tumi mone hole Play Store ottun download guri pariba. Te goda download gotte bek free, hono hissu tenga no lage. Senotte judi tumi ghor boide toma hai hure tun judi CHE ba online store jiyen age, siyottun judi mal hinibar sode oi, ei application tomar download gora puribo. Te salen ikko mui je CHE Gramin e-store age, siyen mui detail guri ekka somongor loi mane application an mui ikko bujei dongor. CHE Gramin Store gurinei je application age, se application anot mui ikko somongor loi click gorongor. Te click guribo yo CHE Gramin Store apka ki ghor tak, iyen okke guri eje. Te sumibo yo to hai hure je dogan ba je CHE Common Service Center je hono online store judi thaide oi, automatically degebo je iyot uguredi Common Service Center Longfregat othoba Longfregat elakar je online store age, se store an iyot degeye. Te tar sara iyot tui aro hai hure bile judo dogan ba judo senokke online store thaide oi, iyot change guri age, siyot click gurinei, click golle toledi thoi paribe. Jemen mui ei je elakar agong ikko hai hure degar, Daffodil Stores gurinei deliver within 10 kilometers range, tara 1 kilometer range tara je deliver mane 1 kilometer bidire tara deliver goron, plus Common Service Center Kepang Dorkon age, Zohop age, Techno Hub Bazar, CHE Mission Bank, Faith, CK Enterprise. Te enokke guri to hai hure jedokkani CHE Gramin e-store thai bekkani degebo. Tar sarayo se para tui judi nijosso bile ekkan togebar sor, iyot jemen jedokkani CHE e-stores age bekkani sei paribe, view all CHE e-store jiyot age siyot click judi gorocche oi. Te siyot to personally hon huduga dogan, hi dogan togebar mone oi, huttun ba sebar mone oi, tui siyot sei paribe. Mor ekka net slow hine ekka guri age, ekkan bacche thago, net hiju lage. Haje jinissani bek online digital, senotte net no thele ekka hamani gotte yo hosto. Te iyot je state age all, tui siyot all no jeinei bana click gorocche oi bile mui hudu Mizoram state-ot sangotte. Te Mizoram state-o moddhedi je district age, siyot tui district select guri paribi. Aizawl, Kolasib, Lawngtlai. Suppose mui Lawngtlai click gorongor. Te Lawngtlai bidire jedokkani CHE e-Gramin Store othoba online dogan bekkani degebo toledi ikko. Longpuighat ho, Kamalanagar ho, Lawngtlai je jedokkani online store hulo oye ba online store age, siyeni iyot degebo. Je Lawngtlai district-ot ikko CHE e-store Kamalanagar, siyot Kamalanagar ekkan age, jiben delivers within 2 kilometer range. Iyot CHE Bualpui North, NG West, te Common Service Center Longpuighat, CHE Lawngtlai. Te iyeni olode Lawngtlai bidire. Te mui ikko bek jem, iyen olode Lawngtlai bidire hinguri CHE e-store togebe, e siyen. Te mui ikko bek siyen Hinguri ami ekko bajar guribong, hinguri mal hinibong. Te iyot je Common Service Center Longpuighat age, settun hinguri mal hinibong. Duri iyot ami choice gollong. Common Service Center Longpuighattan ikko ami sittun bajar guribar ser. Te iyot product je degar, shop by department, se toledi je fruit, vegetables age, groceries and staples age, snacks and branded food, bakery, cakes and dairy, beverage age, eggs, meat and fish. Ei jinissanittun tui hi hinibar mone hoi, tui siyen click guribe. Suppose mui iyot fruit and veg agede, siyot click gorongor. Te fruit and veg-o moddedi yo fresh vegetable age, te fresh fruits age. Mor mone hotte bile mor vegetable hinibar mone hor, mui fresh vegetable click gurim. Te jedokkani fresh vegetable se doganor moddedi hine pebe ba beja agon, tui siyeni ekku iyot degebo, jemen iyot degar. Potato, hon price an degar 20 tenga, 500 gram. Soledi tomato 1 kg 80 tengar, cauliflower 40 1 kg, cabbage 40 1 kg, onion 20 500 gram, otoba ajjer, cauliflower degar, chilli. Te iyottun tui hi bajar guribar mone hoi, tui jen mone hoi sen select golle, iyot je add age, add judi click gorocche oi, otoba jinguri Flipkart, Amazon bajar goro, senokke gurinei add dibeyo cart-ot sumibogoi. Suppose mui iyot tomato mui click gorongor, add dong. Te iyot je age plus 1 age, plus mui ekku ekbar click gocchong jon, ekku add oye 1 kg otoba 1 kg oye. Te iyot mui bile aro mone hor ole plus sibilung 2 kg indi cart toledi uttegi, price an uttegi 160 cart-ot. Te aro bile mor potato hinibar mone hor, potato yo mui add gollung, siyen do cart-ot toledi price an uttegi 180 oye. 500 gram noi bile iyot mui select gorongor, jemen 1 kg age, 1 kg price an degede, te add to cart dim, add to cart. Te ekku ole continue mor cart value ede 220 otoba 220 tenga mui bajar oye, continue jem ekku cart-ot sibilunggoi. Te ekku mo bajar guribette hi hi mal loyong siyot degar, jemen tomato 2 otoba 2 kg price an olo 160, potato 500 gram ek ba ajjer egiye 1 kg egiye mui choice gocchong, siyot price te ekku toledi jemen, you save 20 rupee ma discount, je ek mal discount age siyot 20 rupee discount peye. Te 220 je mal hi honde mor hine obo, ekku mui checkout-ot jem. Checkout jeinei judi first time tui ekbaro judi register no gocche ba first time hinocche oi, haje bego first to verify gora puribo, haje to phone number bo loi to account no activate gora puribo. Te sitte iyot mui mo phone number ekku dabim, 9402314398. Te enokke guri ekku OTP ebo toma number-ot, get OTP, mui ekku OTP bo lom. Ekku OTP bo bacche dem, OTP toma mobile-anot jiyot sibe ekku OTP ebo. Te OTP bo olode 1896. Te ekku submit dim ba mo account ekku verify obo. Te ekku iyot je choose a mode guri age, get it deliver. Hi product ani tore to idu deliver guri dibe ki na tui jeinei anibegoi. Te siyen diyen option age. Te iyot get it deliver mui bile more gorot deliver gottak ki. Te mui ikku checkout details je age, delivery details agede, express delivery olode 60 minutes ba 1 ghonta bidire deliver guri dibe ki, te delivery charge hintu 50 tenga diye puribo. Te delivery date ecche 12ta, ba tui jidine order dibe sidine, siyen olode tarattun, application-ottun hoda, hobile hon bole somoyot tara siyot thebo, tara bile hon somoyot deliver guri dibe tomar, te tui siyen automatically thebo, hon iyot agede 12ta somotte, 12ta hoite 2ta song deliver, mane tar mane ACH Longpuighat te se agede olode 12ta hoite 2ta deliver gore gurinei. Te iyot address, iyot je mui SBI Bank, Thana Road, Kamalanagar, te sokke ekkan address di age. Je range, siyen address-an durot thene mui siyot "This address is not delivery range" hoto ba se CHC online je store age, tara ekkan range age, hoi kilometer bidire deliver guribak. Senotte iyot mui je address-an Kamalanagar hitte haji doganan Longpighat, sene deliver noi. Te mui ikko change-ot jem, change-ot jeinei tui jiyot agoj hai hure ye, jiyot mui tore near field 42 unnamed road, iyen olode othoba map-anot automatically select guri pare, tui nuo address di paribe. Iyot new address, new address jeinei je address-an tui age, tui iyot mone hole search guri paribe, tui share your delivery location. Mui bile delivery location ikko Longpighat. Longpighat Mizoram guri age, mui Longpighat, Longpighat bile suppose Longpighat 1. Longpighat 1-ot mor deliver guribo mone hotte, mui Longpighat 1 ligilung. Te map-anot to address-an thogebo je gai gai. Tor ikko house number, building name. Tor bile house number hodok ba building, to building-e mui suppose mo house number bo bile 512 ba 522. Te landmark to hai hure hi age? Durot bile ama idu hi age? Football field. Football field bile landmark-ot dilung, to hai hure ai. Te mui ekko continue jem, address-an add obo, continue. Te je oye mor 52 football field, unnamed road, na, ama idu aje road-tani nang nei, Mizoram email ye pin code ecche India guri. Te ekko je age total cost olode total charge 220, delivery charge je high, address-an high ba doganottun high je hene je delivery charge no nei. Hintu tui ekka guri durot bile ekka durottun bajar goror, judi bajar gorle sekke delivery charge hoito 10 tenga, 20 tenga, 30 tenga, mane minimum, maximum olode 50 tenga guri delivery charge age. Te hai hure hijebe doganan jiyot age siyottun hai hijebe, hai harone delivery charge nei. Te mui ikko iyot cash on delivery method, payment method cash on delivery age, aro online payment iyot. Iyot cash on delivery, mui ikko cash on delivery click gurim. Te cash on delivery te place order ikko 220 dinei order di paribo. Te mui ikko place order dim final. Te please wait ikko, submit dong, successful. Tar mane mo malani order oye. Te jedokkani je payment on delivery, iye olode to ekko code. Te ekko je malani hinile sidu tara jebo, tore 2ta, 12ta hoite je 2ta lega age, se bidire delivery guribek. Te enokke gurinei ba ei apps-ano through de mal hini pare. Te ekku back to home, ui first. Mui do iyot duri fruit vegetable hinjong, jemon iyot grocery age, grocery-t hi hi mal age, iyot dals and pulse age. Te siyeniyo jinissani hodot hi hi bek beja jai, salt, sugar and jaggery, jemon iyot age salt 20 tenga, sugar 40 tenga, sedokken tor jiyen mone hoi siyen hini hini pare. Te iyot snacks, bakery and dairy, beverage age, jemon beverage water ba pani. Pani tor judi hinibar mone hotte gorottun, tui iyot, te iyot 1 liter, te toledi ekko arrow age, siyot judi click gorocche degebo 1 liter ma 2 liter. Te iye 1 liter click gorle 1 liter obo, 2 liter daman do toledi dege. Sedokke guri uccho gurinei mal hini para jai. Sitte ei apps-an, ei Common Service Center jemon apps age, CHC Gramin e-store age, tumi download goro, toma hai hure ba gorottun tumi mal hino, online tumi hinibar mone hole order goro. Sitte ei iyen ecche te mui tomare hingiri bajar gore. Te aro begunore hujuli gurim, parle ei apps-an download goro, bekkune share goro. Te haje hono jone jui gorot ham theni tui bile bazarot jebar somoy no por. Te automatically ei CHC Gramin Store-e tomare toma gorot, toma samu hi honde toma udonot malani ani dibo gorot boide. Tui somoyan judo se se somoyan no pelenei duri tor ekkan emergency, ekkan gorot bile ham goror, se bazarot jeinei tangoror, senotte easy process, gorottun tumi bajar guri pariba, senotte je je pare CHC Gramin Store-an loinei tumi gorottun bajar goro. Te bego sejot ju ju.